Klient armub ära, aga võib ka, et terapeut tunnetab, et tal on hea sellepärast, et ta nii väga kliendile meeldib. Klient saab midagi, mis ei ole teraapia, vaid ta täidab isiklikke vajadusi. Kui terapeut hoiab alal midagi düsfunktsionaalset ja hoiab teda sellega enda küljes kinni, ta on õppinud ühte meetodit, aga ta võib-olla ei näe, et see probleem nõuaks natuke teistsugust lähenemist. Või kui me nagu väga jõuliselt teeme mingisugust muutust, me samal ajal piisavalt ei ehita talle ressursse, et sellega hakkama saada. Psühholoog ei saa teha kliendi eest tema otsuseid. Kas ma lähen oma suhtes lahku või mitte? Seda vastutust ei saa võtta psühholoog enda peale. Tere tulemast kuulama ja vaatama Mis mõttes podcasti. Minu nimi on Marta ja kutsun teid kaasa igal korral arutlema ja mõtlema mõne vaimset tervist puudutava, huvitava ja põletava küsimuse üle, aga erinevate kõnelejatega ja erinevate nurkade alt. Podcast on ellu kutsutud Stories for Impacti poolt, kes tegeleb sotsiaalse mõjuga. Ja selleks, et meie töö saaks kõige paremini tehtud, on igale episoodile lisaks kättesaadavad ka mõned lisamaterjalid, kas siis meie tiimi poolt koostatud või meie saatekülaliste soovitatud. Ja need leiate te üles meie kodulehelt, meie blogist aadressil storiesforimpact.com. Me oleme tagasi pärast pisikest pausi ja teisel hooajal läheneme me teemadele natukene veel põhjalikumalt. Ehk siis oleme välja valinud mõned väga huvitavad küsimused, aga vaatame neid kõiki erinevate nurkade alt, nii et episoodid on omavahel veidi seotud. Ja meie esimeseks teemaks sel hooajal on küsimus, kuidas saab teraapiaga kahju teha. Ja alustame täna uurides seda selle nurga alt, kuidas võib teraapiaprotsess kahjustada klienti või patsienti. Ja järgmisel korral pöörame selle küsimuse teraviku ringi ja uurime seda, kuidas võib teraapiaprotsess olla ohtlik terapeudile endale. Ja selleks, et see teema lahti rääkida, istub täna minu vastas kliiniline psühholoog, psühhoterapeut ja õppejõud Marika Paaver. Tere! Tere! Loen ette ikkagi ka sinu väikese tutvustuse, et meie kuulajad ka teaksid, kui palju sul seda street cred'i on, et seda teemat meile lahti rääkida. Oled töötanud aastaid Tartu Ülikooli psühhiaatria kliinikumis, puutudes siis kokku mitte ainult, aga ennekõike ärevus- ja meeleoluhäiretega, söömishäiretega, sõltuvushäiretega. Lisaks sellele oled sa litsentseeritud käitumiskognitiivse teraapia ja skeemiteraapia vallas. Sinu tööriistakasti psühhoterapeudina kuuluvad veel ka osaline EMDR teraapia väljaõppe ja lisaks tegeled sa teadveloleku praktikate ja enesehoole juhendamise ja õpetamisega. Sul on nii mitmekülgne väljaõppe ja kogemus, et ma kõigepealt soojenduseks küsiksin. Mulle tundub, me oleme praegusel hetkel selles natuke kummalises punktis ühiskonnaga, et kõik räägivad vaimsest tervisest, tundub, et rohkem kui kunagi varem ja samas kriis on jätkuvalt, selle abi kättesaadavusega on jätkuvalt probleeme. Mida ütleb sinu praegune vaatepunkt, et kas sellest, millised võivad olla teraapiaprotsessis nagu potentsiaalsed ohukohad, kas sellest on täna küllalt teadlikkust Eesti inimeste seas? Ma arvan, et ei ole. Tegelikult ma arvan, et see on oluline teema ja see on see, miks ma olen nõus siia tulema. et tegelikult teadlikkust selle vaimse tervise abi saaja poolt ka kliendi või patsiendi rollis olles või nagu õppija rollis olles on oluline, et ta teab, mida ta nii-öelda, kuhu ta läheb, kelle käest ta seda abi saab, millist abi ta küsib ja vajab. Aga näed sa palju mingeid valeuskumusi ka? Tegelikult inimesed, kes minu juurde on pöördunud, ma isiklikult nii väga ei näe, et oleks väga ebarealistlikke ootusi. Inimesed satuvad psühholoogi juurde väga sageli läbi soovituste. Et see ei käi reklaamide kaudu, see ei käi selle kaudu, et kuskil mina ütlen, et ma teen sellist head teraapiat, tulge minu juurde. Et selle kaudu esiteks see ei ole eetiliselt korrektne ka seda reklaamida, see ei ole meie eetikanõuetega vastavuses ja teiseks on see lihtsalt nii, et inimesed usaldavad seda, mida nende sõber ütles, et võt seal ma sain abi. Miks see on ebaeetiline reklaamida psühholoogi teenust? No, me saame anda teada, et meie pakume seda teenust. Kui see on reklaam, siis see on okei. Aga me ei saa öelda, et vaadake, minu meetod on see parem kui teiste meetod või et minu meetod teeb teid terveks. Me ei saa anda lubadusi, mida me ei saa nii-öelda, see meie eetiliste nõuetega vastuolus, kui me nagu anname mingi garantii või nii-öelda ütleme, et see, kui sa nüüd selle programmi läbid, on su juuksed 10 korda läikivamad nii-öelda, või siis on sinu vaimne tervis 10 korda parem või siis sa oled edukam inimene, et seda ei saa lubada.
mina saan sellest aru nii, et iga inimene, iga teraapiaprotsess, iga mure, kui me räägime tervisest, olgu vaimsest või füüsilisest, on ju, et see on nii individuaalne, et ei olegi garantiid, et mingi üks konkreetne meetod on just see, mis lahendab ühe, teise või kolmanda mure. Just nimelt, et tegelikult me saame hinnata tõenäosust ja meil on olemas uuringud, eks ju, mis räägivad sellest, kas ja kui paljud inimesed selliste probleemidega on abi saanud, mis on muutunud, mis ei ole muutunud, kas miski on halvemaks läinud, ehk siis seal on kaardistatud ära need tõenäosused, et mingi meetod võiks seda inimest siis aidata. Aga sa ei saa teha sellist piimareklaami, kus naeratavad patsiendid lähevad kabinetist välja ja nendega on nüüd kõik korras, kõik nende mured on lahenenud, et see ei ole teile lubatud. Et seda me ei saa ja isegi kui meie meetod on teadustlikult päris hästi kinnitatud või tõestatud, siis kui me selle paneme nii-öelda piimareklaami teenistusse ja kasutame tõenduspõhisust ära, et nii-öelda esile tõsta või promoda enda meetodit nagu liiga palju, siis see omaette juba väljub mingitest piiridest. Et me anname ikkagi hästi adekvaatset infot. Kuna meie fookus ongi see potentsiaalne kahju, mis võib ka lisaks kogu sellele kasule, mis teraapiaprotsessides loodetavasti igapäevaselt toimub. Ma alustaksin sellise küsimusega, et terapeutilises protsessis osaleb sisuliselt 2 poolt. Et seal võib neid osapooli olla rohkem, võib-olla me räägime baariteraapiast, pereteraapiast, et seal ühel pool võib istuda rohkem inimesi, aga teisel pool on ikkagi üldiselt üks spetsialist. Ehk siis me räägime suhtest 2 poole vahel. Ma paluksin, et sa kõigepealt seletaksidki lahti, et see terapeutiline suhe, mis on selle peamised eripärad, mida peaks üldse arvestama? Terapeutiline suhe, ravisuhe, nõustamissuhe, abistav suhe, me võime neid erinevatest rollidest nagu natuke ka eristada, aga neil üks ühine tunnus on see, et see suhe on tegelikult asümmeetriline, ehk siis ta on tegelikult ühepoolne mingis mõttes, et ta on suunatud patsiendi, kliendi, abivajava inimese vajaduste rahuldamisele ja ta ei ole suunatud mitte kuidagi selle terapeudi, nõustaja või abipakkuja vajaduste rahuldamisele. Ehk siis selles suhtes käib nii, et ma annan midagi välja ja see eesmärk on selle inimese heaolu. Kuigi me oleme suhteliselt palju üksteisest nagu teame või mina saan temast teada ja vahel ma pean selleks terapeutiliselt ennast avama, et kliendil oleks ka mingi usaldus või tunne, et ma olen ka normaalne inimene, tavaline inimene, et ma ei ole mingi nagu kõrge guru või et tal on vaja seda, et meil oleks nagu tekiks side, eks ju. Et ma pean terapeutiliselt enda avama, mitte küll enda lugusid liiga palju rääkima, aga et me saame üksteisest teada, aga sellel on hästi selged piirid, ajalised piirid, seansi aeg on piiratud, eks ju, sellel on ka, sellel on algus ja lõpp, sellel on selge mingisugune eesmärk, mida me tahame saavutada ja see ei kesta igavesti ja see ei lähe üle nagu väljaspool teraapiaruumi, me ei saa kuskil kohvikus kokku me ei saa sõbraks, kuigi me teame üksteisest palju ja see on suhteliselt lähedane tegelikult suhe. Mulle meeldib, kuidas sa seda sõnastad, et asümmeetriline, et minu peas see sõna oli võib-olla, et ühepoolne, mida ta ju tegelikult kindlasti, et ta ei ole ühepoolne selles mõttes, et seal ikkagi 2 poolt osalevad täie investeeritusega, aga jah, et see, mis loomuga ta on kummagi poole jaoks, on ju niivõrd erinev. Aga kui ma küsingi, et kas me saame kuidagi kategoriseerida või liigitada või tuua välja, et mida sina näed, mis need peamised ohukohad on, mis võivad teraapias tekkida? Me saamegi tulla tagasi selle sama juurde, mida me alguses rääkisime, et näiteks kui me anname ebakorrektseid lubadusi inimesele, eks ju, ta ootab, et ta saab nüüd terveks, et tema probleemid maagiliselt lahenevad. Et kui me lubame seda ja siis inimene seal see ei juhtu, siis ta võib-olla satub veel suuremasse auku, ei julgegi abi otsida, sest ta ütleb, et näe, ma proovisin ja see kõige parem meetod minuga ka ei töötanud, ta annab nagu alla näiteks. Kui me anname lubadusi, mida tegelikult millel ei ole alust või inimene hakkab siis ise ennast süüdistama, et mina ikkagi failisin või ei saanud hakkama selles teraapiaprotsessis. Et me ei tohi seda tulemust lubada, eks ju, see on tegelikult kahjustav, kui me sellist asja nii-öelda oma meetodit reklaamime, ütleme, et see on suurepärane ja parim meetod. See on üleüldse üks hästi huvitav punkt, et mis ootustega teraapiasse minnakse, eks ole. Ja et kuivõrd seda ootust seal
teraapia kabinetis üldse kuidagi avatakse või adresseeritakse, et ma olen siin saatekülalistelt ja ka oma isiklikus kogemuses kohanud ikkagi väga erinevaid lähenemisi ja ma saan aru, et see ametlik seisukoht on ikkagi see, et nagu sa ütled, teraapiaprotsessil on piirid, on kindel eesmärk. Samas mulle tundub, et inimeste praktiline kogemus sugugi alati ei näita seda, et sa istud maha ja nüüd me räägime, mis me tegema hakkame, et me lepime mingi sõjaplaani kokku. Et kui reguleeritud see on, et kas me peaks leppima sõjaplaani kokku, kui me teraapiatööd alustame? No meil, ütleme, nüüd me tuleme selle juurde, et kes ja kus saab mingisugust väljaõpet või treeningut. See on tegelikult nagu võib-olla eraldi teema, et kindlasti psühholoogidele, kliinilistele psühholoogidele õpetatakse niimoodi, et meil on alati ikkagi mingisugune leping. See ei pea olema kirjalik leping, aga see võib olla suuline leping, aga me ikkagi lepime midagi kokku. Mis asja me siin ajama hakkame, mis on sinu ootused, kas ma saan seda täita, kas ma saan pakkuda, kas see sobib sulle. See on koostöö, kuna see terapeutiline suhe on koostöösuhe, siis me loome selle koostöösuhte läbi kokkuleppe. Et mida tema tahab, kas ma saan seda pakkuda. Ja mida mina näen, mis oleks kasulik, kas talle sobib see, kas ta on valmis selles protsessis osalema ja teatud ka tingimusi, ka kliendina ikkagi sellel on omad tingimused. Kui mina terapeudina võtan inimese teraapiasse, sellel ma ikkagi mul on ka teatud tingimused sellele. Mõlemad osapooled tegelikult peavad nagu mingis mõttes midagi tegema. Aga mis tingimusi sa silmas pead? Et ma saaksin pakkuda abi inimesele, ta mingis mõttes peab olema valmis siiski ka midagi enda poolt või nagu tahtma teha, kui tema eesmärk on näiteks lihtsalt käia rääkimas, et ta tahaks kuidagi ventileerida, siis ma ütlen jaa, see on väga oluline, et me saaks emotsionaalset tuge, et sa saaksid välja rääkida, mis sul on hinge peal, see on nagu oluline. Aga et see ei saa olla nagu ainus eesmärk, et ta jääb nagu sellele tasandile, et mina olen selline ikkagi muutusele orienteeritud terapeut ja eesmärk on see, et põhimõtteliselt sa õpid ikkagi oskusi, kuidas lõpuks iseenda toetajaks ja terapeudiks saada, kuidas iseendale kaastunnet ja toetust pakkuda, sest elu lõpuni ei ole see võimalik minul jääda selleks toetajaks ja kuulajaks. See on selline suhe. Okei, aga lähme siit siis edasi, et kui üks pool on see õiged ootused, arusaamine, mis protsessi me siseneme, mis on veel need potentsiaalsed ookohad? Teine teema on topeltsuhete teema, kui me lähme nagu erinevatesse rollidesse inimesega või satume erinevatesse rollidesse. Ehk siis kui me mingil moel väljaspool seda teraapiasuhet ka puutume kokku või saame sõpradeks ja kõige suurem ja kõige hullem risk, ma arvan, on see, kui terapeut mingil põhjusel, ma arvan, et seda ei juhtu, seda ei juhtu väga sageli, aga et kui see juhtub, see on nagu kõige halvem asi, on igasugune ärakasutamine või ekspluateerimine. Sest inimene tuleb teraapiasse haavatavas olukorras ja või kui terapeut on võimupositsioonil ja kui tal on mingisugune isiklik vajadus, näiteks seksuaalne vajadus ja talle meeldib see inimene, kui tal ei ole eetilisi piire, kui ta ei ole seda eetilist vannet andnud, tal ei ole teraapiaorganisatsiooni, mis teda kontrolliks kuidagi ja ta kasutab seda, ekspluateerib seda inimest ära, kes tema juurde tuleb. See on väga huvitav, et sa juba sõnastad selle selliselt, et igasugune, et mina võib-olla võhikuna sõnastaksin nii, et kui tekib romantiline suhe, aga sa isegi ei sõnasta seda nii, sest et ma saan aru, et kui me räägime siis kutsega väljaõppega psühholoogide eetikast, et siis romantiline suhe teraapia suhtes ei ole võimalik, vaid see on olemuslikult juba ekspluatiivne. Ongi nii, jah? Ja isegi sõbrasuhe. Et see on emotsionaalsete vajaduste rahuldamine kliendi arvelt, kui me loome temaga sõbrasuhte. Et see ei saa olla nii. Et siis kui ikka toimub inimeste vahel armumisi, klient võib armuda ära terapeuti, terapeut võib ka hakata, talle võib meeldida see, ta võib tunnetada nagu tõmmet. Või kiindumust. Ja kui ta seda märkab, et sellel on mingid alged, siis tegelikult peab ta selle teraapiasuhte katkestama. Ja ta ei saa seda teraapiasuhtena kuidagi jätkata. Seda tegelikult, kui tal ikkagi on juba armumise alge, siis on seda väga raske alla suruda, nagu me teame, sellised tunded ikkagi on väga tugevad ja sõidavad meist üle. Et siis meil tuleb nagu see suhe lõpetada ja tavaliselt on vaja ikkagi suhteliselt pikka perioodi, kui siis võib-olla tuleb kõne alla.
et see suhe tekib päriselt. Seda on juhtunud, ma tean juhtumeid, kus tekib suhe inimeste vahel, kes on olnud terapeutilises suhtes ja nende vahel tekib päris suhe ja tekib abielu. Aga siis on vaja, et see kuidagimoodi on vaja nagu see üks suhe lõpetada, enne kui see teine saab alustada ja sellel peab olema mingi vahe. Sest muidu see klient on ikkagi nagu haavatavas positsioonis. Ja. Aga mis see oht siis reaalselt on? Ütleme, et näitlikustame selle ära, et aga ütlemegi niimoodi, et terapeut tunneb kiindumust, klient tunneb, ma arvan, et see on väga tõenäoline, eks ole, et et käid iga nädal keegi muud kui kuulab sind ja noogutab kaasa ja tunneb kaasa ja paneb sinu vajadused kogu aeg esikohale. Et see on ju väga loogiline koht, kus võib mingi kiindumus tekkida, on ju. Et aga ütleme, et kui kliendi vaatest ongi see mõte, et aga meil ongi siin romantiline suhe, selle alge. Mis see oht tema jaoks on, kui see peaks niimoodi topeltsuhtena päriselt kuidagi realiseeruma? Esiteks on tal siis sellisel juhul väga suur sõltuvus terapeudist. Terapeut on ju tegelikult, ta kaotab oma terapeutilises rollis, sest ta enam ei toimu teraapia, vaid toimub midagi muud. Ta käib isiklikke vajadusi, emotsionaalseid vajadusi seal täitmas. Ta ei loo väljaspool teraapia suhet omale tegelikke suhteid, vaid täidab mingit vajadust, käies kord nädalas ja unistab sellest, millestki, mis tegelikult ei ole võimalik selles suhtes. Ja see paneb tema elus kinni, tema arengus kinni. Ja et kui see peakski ka suhtena realiseeruma, et siis see tähendabki seda, et mitte ainult ei ole sa ilma oma terapeudist, aga ka see mõte, et need rollid ju muutuvad nii totaalselt, et see, mis suhtes sa koged seda inimest seal teraapiaruumis, et kui me räägime lähisuhtest, siis seal on ju hoopis teised reeglid, selle teise inimese vajadused tulevad ka sinna võrrandisse. Ja siis võib see hoopis teistsugune olla, siis äkki enam see inimene, siis muutub kõik, eks ju, me peame täiesti teise rolli minema ja kas see klient, kes siis armus ära ja kui see suhe tekkis, kas nad tegelikult suudavad neid teisi rolle võtta. Et ka ohud on ju ka selle poole peal, et klient armub ära, aga võib ka, et terapeut tegelikult kuidagi moodi tunnetab, et tal on hea sellepärast, et klient näiteks, et ta nii väga kliendile meeldib. Terapeut rahuldab näiteks oma tunnustust vajadust või oma vajadust võimu järele, et keegi kuulab mu sõna, mina ütlen, tema teeb. Näiteks sellised ohud on need, mis on sellistel nii-öelda topeltsuhetel ja teisena ma nimetan seda sõltuvussuhteks, et sõltuvussuhe, kus on mingi vastastikune sõltuvus, terapeut saab midagi ja klient saab midagi, mis ei ole teraapia, vaid saab midagi isiklikku, nii-öelda täidab isiklikke vajadusi selle teraapiaprotsessi kaudu. Need on kõige suuremad riskid, millest meil räägitakse, ma tõin kõige hullema välja, eks ju, kui tõesti toimub mingi ekspluateerimine konkreetselt. On ka seda ette tulnud selliseid juhtumeid on üliharva sellepärast, et need kontrollmehhanismid on tegelikult väga head. Et tegelikult meil on pidev kollegiaalne kontroll selliste teemade üle, sellepärast, ja see on väga oluline, kõik võimalikud kollegiaalsed organisatsioonid, terapeute ühendavad organisatsioonid tegelikult hoiavad sellel väga kiivalt silma peal. Aga kuidas sa hoiad silma peal sellel, mis toimub teraapiaruumis? Jah, et see, ütleme, väga sageli sellised asjad võivad juhtuda siis, kui tegemist on üsna haavatavate indiviididega. Et me ei räägi mitte sellest, et keegi tuleb, et tal põhimõtteliselt oleks vaja coachi, aga leiab endale sellise, ütleme siis, psühholoogi võib-olla, kes ei ole kutseni välja läinud, vaid ütleme psühholoogi, kes siis natukene abistab, et see on nagu üks suhe. Ja siis me räägime inimesest, kel potentsiaalselt ongi väga tõsine tervisemure, mingi häire, miski, millega ta pistab rinda ja kes on lihtsalt nii palju haavatav. Et see, kui satub kokku, siis tõesti selline alustav terapeut, kelle puhul kuidagi ei ole välja tulnud või ei ole ta, siis tal ei ole tegelikult litsentsi saadud, eks ju, kui ta kuskil on väljaspool nii-öelda psühholoogia õpet, mingit teraapia väljaõppe läbinud ja tema juurde satub haavatav inimene, eks ju, ja siis sellises kombinatsioonis sellised asjad võivad sündida. Et kui nüüd on tegemist psühholoogia ringkonnaga, siis seal on nii, et seal on sellised astmed, et enamasti me nagu õpime kõigepealt, eks ju, on see bakalaureuse õpe, kus sa õpid üldteadmisi nagu inimese toimimisest, magistriõpe, kus minnakse juba rohkem fookusega, et kas sa lähed rohkem kliinilisse valdkonda, meditsiinivaldkonda või rohkem nõustamisvaldkonda või rohkem
hoopiski koolipsühholoogia valdkonda, valid selle suuna rohkem ja siis on rohkem praktilisemaid aineid juba ja siis tuleb kutseaasta, kus on nii, et sa praktiseerid aasta aega mingisuguse järelevalve supervisiooni all ja iga kord sul tegelikult teised kolleegid ju näevad, kuidas sa toimid, kuidas sa mõtled, kuidas sa räägid klientidest, või inimestest üldse, kuidas see kõik on, need on nagu sellised nagu astmed. Ja tavaliselt seda kutseni ei jõua inimene, kui me näeme ära, et ta need teatud märkidest on see ikkagi näha, et kui sellised asjad võivad juhtuda, kliendi ärakasutamised, et ta lihtsalt ei saa seda kutset. Aga vahel see võib siiski läbi lipsata. Mina ei ole näinud selliseid juhtumeid, kus see oleks läbi lipsanud, aga ma ei ütle, et see on välistatud, eks ju. Ja siis see ikkagi tuleb läbi selle, et kui on väga töötatakse haavatavate indiviididega, siis enamasti töötab nendega ikka nad satuvad erinevatesse kohtadesse abi otsima. Muidugi. Ja ikkagi see tuleb välja nendest juttudest. Ta võib sattuda haiglasse erinevate põhjustega, anoreksiaga, suitsiidkatsetega, mingite selliste asjadega, kus ta lihtsalt on nagu haiglas erinev meeskonna töö vaateväljas ja siis tegelikult ta ikkagi võib välja, ta haavatav inimene, kui ta saab tuge, siis ta tegelikult julgeb välja rääkida need asjad, et keegi on talle teinud midagi ja kuskil üks terapeut ja siis, kui see välja tuleb, siis loomulikult sellesse sekkutakse. Okei, me oleme nüüd rääkinud ootustest, me oleme rääkinud topeltsuhetest. Mis ohte me veel näeme? Kui ma nüüd mõtlen, et me alustasime sellistest nagu karmidest teemadest, eks ju. Ja ma tegelikult tahaksin nagu öelda, et väga sageli võib olla nii, et ka klient võib mõelda või karta või kogeda, et äkki ma sain kahju, äkki see terapeut kahjustab mind. Ma ei tahaks nagu tekitada sellist hirmu selles suhtes. Muidugi. Eks ju siin. Et tegelikult väga paljud asjad, mida võib-olla klient korraks võib arvata, et see on äkki kahju või mida tema lähedased võivad arvata, et see on kahju, ei ole tegelikult kahju. See ei ole kahjustav. Et näiteks teraapiaprotsessis tekib palju emotsioone. Need emotsioonid võivad olla väga väsitavad. Tal võib ajutiselt olla päris raske, kui me töötame mingisuguste sügavamate teemadega ja toome üles midagi, mis tema igapäevaelus on alla surunud. Siis tal võib tulla üles mingi vana lein, mida ta ei ole läbi leinanud. 20 aastat tagasi keegi suri ja me hakkame töötama tema depressiooniga. Ta ei tea, et see on seotud selle leinaga. See tuleb üles ja ta peab võib-olla mitu kuud leinama ja ta ei saa väga hästi toimida oma igapäevaelus, sest see on protsess. Ja see ei ole tegelikult kahjustav, aga see võib tema igapäevaelus tegelikult raskusi tekitada. Ja sa tõid siin kohe välja, et või ka lähedaste mõistes võib tunduda kahjulik, et see leina välja toomine näiteks kohe haakub tõesti sellega, et väga palju ju kohtame seda, et temaga oli ju kõik okei, mis asja tal oli väga okei, nüüd hakkas järsku, et tihtilugu selle lähiringi jaoks võib-olla see, mis on juba kivi alla ära pandud, ongi väga ebamugav sealt välja võtta ja siis tundubki, et see psühholoog nüüd läks nüüd sinna psühholoogi juurde ja nüüd on jälle midagi valesti, kui enne oli kõik korras. Et selline subjektiivne taju neist protsessidest võib tõesti olla väga, ka kriitiline, kui me ei saa aru, et teraapiaprotsess olemuslikult ongi ebamugav asi. Absoluutselt. Et lähedaste vaates eriti on keeruline see, et kui inimene teraapiasse läheb ja kui ta läheb sellisesse pikaajalisse isiksuse mustritele toimivasse teraapiasse, mitte sümptomi leevendusse, vaid läheb sellisesse, kus ta töötab ikkagi mingite juurdunud mustritega, lapsepõlve teemadega näiteks ja vaatab, kuidas see tema praeguses elus teda mõjutab ja muudab midagi. Siis kui tema suhted on üles ehitatud sellele, et näiteks see klient on olnud alluvas rollis oma lähisuhtes, siis tema kaasale see ei pruugi üldse olla tore ja mugav, kui ta äkitselt enam ei taha alluda ja ütleb, mida ta mõtleb, mida ta tunneb, mida ta soovib. See tähendab ka tema kaasale seda, et kaasa peab midagi muutma. Sa tõid väga olulise asja välja, et mitte kõik, mida me tajume ebamugavana ja võime mõtestada, et kui on ebamugav, kui mul on paha olla, siis kindlasti on nüüd mingi kahju sündinud. Et kui me sinna teemasse läksime, võtame selle lahti, et mida üldse pidada kahjuks? Kuidas seda mõõta, et kust maalt on päriselt tekkinud teraapiaprotsessis kliendile kahju, mis vajaks kas siis adresseerimist või kellegi kuidagi vastutusele võtmist? Et see on üsna peeneristuskoht, eks ju. Et
no kahju on see, et kui mingisugune inimene nagu tegelikult püsibki halvas olukorras, tegelikult me saame aru, et seal ei ole dünaamikat, et ta tegelikult ta on saanud endale ikkagi mingisuguse sümptomi nagu juurde või mingi düsfunktsionaalse mustri nagu juurde ja seda hoitakse see nagu saab kogu aeg kinnitust või juurdub nii-öelda selles teraapia suhtes, kui tal tekib, ütleme, kui me rääkisime sõltuvussuhtest, terapeut töötab liiga kaua ja töötab nii, et hoiab alal midagi düsfunktsionaalset, allumist, liigset sellist viha ventileerimist, hoiab alal mingisugust vältimist, enese liigset tuunimist näiteks selle enese tingimusteta väärtustamise asemel. Kui terapeut hoiab alal midagi düsfunktsionaalset ja hoiab teda sellega enda küljes kinni, näiteks kui ta ei tööta sellega, millega tegelikult on vaja töötada ja ei toimu muutust heas suunas. Et siis see tegelikult on kahjustav. Et me peame nagu seda kogu aeg teraapiaprotsessis vaatama, et kas see läheb heas suunas. Aga sel juhul sa tõmbad selle piiri huvitavasse kohta, sest sa seadki nõudmisi sinna, et vaja on positiivset muutust. Et isegi kui olukord püsib sama, siis sa ütled, et see on ikkagi juba kahju, sest terapeut ei tee oma tööd sisuliselt, vaid lihtsalt käibki, et käi ja räägi mulle ja maksa mulle. See ei sõltu, eks ju, ainult terapeudist, kas muutus toimub. See kindlasti ei sõltu, see sõltub hästi palju, see on koostöösuhe, see on ikkagi terapeut ei saa muuta oma klienti ilma kliendi tahte ja soovita, aga kui ta hoiab siis sellises olukorras, kus muutust ei toimu, teraapiat töös, siis seal on juba potentsiaalne kahju. Tal oleks vaja võib-olla see inimene lahti lasta mujale. Lasta, võib-olla ta kuskilt muust meetodist saaks abi, teisest inimesest saaks abi, et kui seal ikkagi kas või sellist väikest arengut ei toimu, siis see on kahju, jah. Ehk siis me vaatame, tõepoolest kindlasti on mingi mõistlik aeg, eks ole, mille ongi seatakse mingid eesmärgid, mingid ajalised raamid, mis kindlasti protsessi käigus võivad muutuda, painduda natuke, aga et kui mingi mõistliku aja jooksul ei toimu mingit positiivset muutust, siis peaks olema terapeudi vastutus tunda ära, et ütleme siis kuskilt maalt on see ka nagu asjakohase abini jõudmise takistamine, kui sa lihtsalt jätkad seda, saades aru, et siin ei juhtu, siin ei toimu nagu midagi. Et kui see on näiteks terapeut, kes töötab erastruktuuris ja tema sissetulek sõltub näiteks sellest. See on ju, ja ta hoiab teda endaga küljes kinni, sest et tal on seda vaja rahaliselt. Et siis see on kahjustav. Okei, no see on ilmselt kõige selline teraapia protsessi spetsiifilisem viis, kuidas üldse saab teisele inimesele kahju teha, sest mingis mõttes rääkisime otsustest, ärakasutamisest ja selge see, et ühtki kriminaalset asja ei tohi teha teise haavatava inimesega. Aga kas on midagi veel, mille sa välja tooksid peale selle alalhoidmise veel, et kuidas kahju teha saab? Et ühed nagu riskid on seotud terapeudi isikuga, teised on seotud võib-olla meetodi valiku või tema selliste teadmiste, oskuste ja meetodi valikuga. Eks ma arvan, et neid võiks jagada niimoodi. Ja kui me alustasime terapeuutilisest suhtest ja rääksime nagu isikuga seotud riskidest, et kui see isik nagu oma isiku omaduste poolest ja selliste eetiliste normide ja väärtuste poolest ei sobi sellesse ametisse, eks ju, ja teeb selliseid asju. Teine, ja isiku puhul võib ka olla, et ta lihtsalt ei ole teadlik, et ta mingeid isiklikke vajadusi täidab. Ta lihtsalt ei tegele enesearenguga, ta ei tööta ta ei käi supervisioonis, ta ei kollegiaalselt ei käi koovisioonis, ei aruta neid raskusi ja ei ole üldse teadlik enda probleemidest, et ta tegelikult midagi düsfunktsionaalselt teeb. Et siis see on nagu isikuga seotud asjad. Teine on siis nagu meetodi valikuga, nagu oskustega, et kui näiteks jällegi see risk on nagu eriti seotud sellega, kui ta on õppinud ühte meetodit. Tal on näiteks haamer ja siis ta lööb neid naelu, eks ju, aga tal ei ole nagu teisi meetodeid. Võib-olla ta näeb nagu ainult neid naelu igal pool, mida lüüa, aga ta võib-olla ei näe mingisugust, et see probleem nõuaks natuke teistsugust lähenemist. Näiteks töötame enesearengu teemaga, töötame isiksusliku arengu teemaga, tahame muuta mingit isiksuslikku mustrit, aga sellel inimesel parajasti on väga
tugevad psüühikahäire sümptomid, tal on nagu raske depressioon või väga nagu selge väljendunud ärevushäire, kus me peaksime ikkagi kõigepealt tegema sümptomi leevendust. Tal üldse oleks mingit ressurssi, me ei hakka seal isiksust muutma, kui tal on raske depressioon, tal ei ole selleks jaksu, see on liiga palju korraga töödelda. Me peame valima õigel hetkel õige meetodi ja selleks meil on vaja hästi laiapõhjalist haridust. See on see psühholoogi haridus, mis see annab, et me oskame valida. Et siin teeme seda ja siin teeme seda. Aga kui me oleme ainult ühte meetodit õppinud, siis me teeme seda asja. Ükskõik, milline see klient parajasti on. Et sellepärast on see, kuigi väga toredaid meetodeid on ka psühholoogia hariduse väliselt, mida õpetatakse Eestis, neid ja välismaal, neid on tegelikult, ma ütleks, sadu ja ega meetodites pole midagi halba, aga kui ei ole laiapõhjalist arusaama ja haridust, siis see võib riskiks saada. No jah, loomulikult ma alati toon seda näidet, et kuna meil psühholoogi ametinimetus jätkuvalt ei ole ka kuidagi kaitstud, on kutsega psühholoogide omad, aga mitte et jätkuvalt igaüks võib ennast põhimõtteliselt psühholoogiks nimetada. Et ma võin ka osta sellest Udemy keskkonnast 19 € eest endale KKT põhikursuse, kuulata oma 60 tundi ära ja öelda, et Marta Pulk hakkab pakkuma KKT, Marta hakkab teraapiat pakkuma. Ja see oleks ju täiesti ebaadekvaatne tegevus, aga ometi see on võimalik ja meie väga laial sellisel vaimse tervise spetsialistide põllul, et see spekter tõesti inimeste väljaõpetest on ju väga-väga erinev. Seal on nagu üks, ma võib-olla räägiks sellest, mis veel võib tunduda inimesele, et on kahju, aga ta ei ole alati kahju, eks ju. Et see on nagu selline, mis on natuke udune ala, eks ju, aga et see on nagu kui palju ja kas me saame töötada traumadega, eks ju. Et näiteks võib olla niimoodi, et kui me inimene tuleb, tal on stabiilne elu, eks ole, aga tal on teatud mustrid, mis teda kogu aeg nagu segavad, eks ju. Ja siis nagu ma rääkisin, et tuleb lein varasemast või tulevad üles lapsepõlve traumad, millega tal ei ole kontakti, ta saab nendega kontakti. Eks ju, võib olla, et tema suhted päritolu peres lähevad teistsuguseks, sest ta saab nagu aru, et see ei ole talle tegelikult nii nagu hea, kui ta liiga seotud on vanematega näiteks, et kõik see muutub, eks ju, see tekitab ebastabiilsust. Kui me teeme seda niimoodi, et me samal ajal piisavalt ei ehita talle ressursse, et sellega hakkama saada, kui me teeme seda nii, et väga järsult, väga direktiivselt, nagu et nii, nüüd lähme traumadesse või nüüd on vaja vanematest eristuda või kui me nagu väga jõuliselt teeme mingisugust muutust, nii et inimene ei suuda seda nagu ära hallata. Et siis see võib olla vahel nagu kahjustav. Et meil on vaja nagu alati paralleelselt ehitada ressurssi, kuidas ta siis saaks hakkama ja teha muutust piisavalt aeglaselt, et ta suudab selle ära seedida. Et ei saa lõhkuda seda, mida ei oska samal ajal nagu kokku panna. Just, olemasolevaid struktuure niimoodi järsku lõhkuda ei ole hea. Ja see võib olla nii, et võib vahel juhtuda, et see tuleb järsku üles ja siis tundub, et läksime üle piiri, aga mina näiteks haldan seda riski niimoodi, et ma nagu räägingi inimestele, annan hästi palju infot sellel teemal, et ma räägin taluvusaknast, et kuidas, ma joonistan neile sellise taluvusakna juba tahvli peale kohe alguses. Et meil on niimoodi, et kui me üldse ei aktiveeri neid valusaid kohti ja neid traumasid, siis nagu muutust väga ei toimu, et kui me püsime kuskil, ütleme, kui on 0-10 on siuke nagu intensiivsus, mingi emotsiooni või mingisuguse asja nagu stressi intensiivsus. Kui me nagu püsime seal alla 3, räägime lihtsalt asjadest ainult kognitiivsel vestlustasandil ja me ei aktiveeri üldse emotsiooni, siis tegelikult muutust väga ei toimu. Võime palju rääkida, aga tegelikku muutust emotsionaalsel tasandil ei toimu. Kui me töötame kuskil seal 4-7 skaalal, siis seal toimub tegelik muutus. Ja kui see inimene on 8, 9, 10 palli, ta ei ole suuteline tegelikult seda midagi, ta on üle ujutatud, ta on tolerantsiaknast väljas, ja tal ei toimu tegelikku integratsiooni, uue oskuse integratsiooni, ta lihtsalt tunneb end imelikult halvasti, midagi ei jää meelde ja läheb koju ja ütleb, et järgmine kord tuleb, ütleb mul ei ole eelmisest seansist midagi meeles. Ja see võib vahel juhtuda, aga siis me saame teada, et siin on sinu taluvusakna piir, nüüd me teeme vaiksemalt, rahulikumalt ja me korrigeerime. Konkreetse inimese järgi, tema selle hetke seisundi järgi. Et me peame seda, et vahel me peame selleks piire ületama, et me saaks teada, kus see piir on. Aga kas on midagi veel, mille sa välja tooksid
võib-olla see sõltuvussuhte teema puhul üks asi ka, mis on mis nagu võib juhtuda, mis on üsna tavaline, on see, et kui on pikaajaline töö nagunii, mis ei ole, eks ju, eluaegne, aga mis on pikaajaline, siis kuskil ma ütleksin, et kuskil nagu 2 aasta peal või umbes nii, kui on, see tundub juba väga pikk protsess, eks ju, aga mingis mõttes on nagu vaja sellel inimesel, kui me töötame isiksuse mustritega, on vaja nagu mingil perioodil natuke sõltuda terapeudist, natuke sõltuvust või on selles mõttes hea nendes piirides, väga selgetes piirides, teraapia suhte piirides, et ta tunneb, et terapeut tõesti pakub mulle seda hoolitsust ja seda kaitset, sest kui sellel inimesel endal seda ei ole, üldse seda kogemust, see on esimene suhe, kus tal võib-olla üldse on piisav turvatunne, et keegi ei anna talle hinnanguid, tal on piisavalt hoolitud, sõbralik suhtumine temasse. Sageli psühhiaatrikliinik ongi inimeste jaoks see turvapaik, nende inimeste jaoks, kellel on väga-väga ebastabiilne elu olnud lapsepõlves ja ei ole hoolitsejat olnud, kes nende teenistuses oleks olnud. Et siis see sümbioos või sõltuvus mingil perioodil on okei. Aga see ei tohi, see ongi, et siis mingi hetk tekib nagu see, kus on vaja hakata nii-öelda autonoomsust soodustama. Ehk siis see, et nüüd on see, et nüüd sa saad juba ise hakkama ja hästi järk-järguliselt seda teeksime, see on oluline, et me nagu ei ütle, et nii, nüüd lähed ja saad ise hakkama, vaid et me teeme ja planeerime seda protsessi ja seletame, et nii ongi. Et järjest vastutus läheb kliendile rohkem üle. Ja kui me seda teeme liiga järsult, siis see võib sellist hüljatuse tunnet inimeses tekitada, et nüüd näed, mu terapeut äkki jätab mind maha või jättis mind maha, sest sellel hetkel, kui ta parajasti tunneb end väga haavatava ja sõltuvana sellest hoolitsusest. Et me seda nii-öelda koostöö suhtes hästi palju haldame ja räägime, et see on normaalne, et sa tunned end praegu sõltuvana, et siin sa võid olla haavatav, aga et me juhime seda nii, et sul on turvaline siit hakata ka lahkuma nii-öelda, nagu emad ka saadavad pesast välja oma pojakesed nii-öelda. Ja seal natuke me mudeldame sellist hoolitsussuhet. Me, nagu ka head õpetajad sageli või head lapsevanemad, me terapeudina me mudeldame sellist suhet. Mitte me ei ole talle selleks emaks, aga me mudeldame, kuidas olla hea ema. Et selle kogemuse pealt tegelikult inimene hakkab üldse integreerima, et mida need asjad tähendavad, millest me räägime. Aga see peab olema hästi järk-järguline, hästi läbi seletatud, hästi läbipaistev. Sa mainisid sõna vastutus ja ma võtaks sellest otsapidi kinni, sest meie vestlusest on ka läbi käinud see, et alates nendest ootustest kuni selleni, et spetsialistide ettevalmistus on hästi erinev. Et kuhu ma tahan jõuda selle jutuga on selle küsimuseni, et kes või mis siis reguleerib seda eetikat, terapeudi eetikat, sest see terapeudi sõna on üleüldse nii lai, on esiteks see, et kui me räägime terapeudist, siis siin kontekstis me mõtleme psühhoterapeuti, siis seda, et kas selle all me mõtleme igasugust teraapiat või me mõtleme konkreetselt psühholoogi poolt rakendatavat teraapiat, aga et ma võib-olla alustaks sellest vastutuse elemendist, ehk siis, et kes siis vastutab kliendi heaolu või vaimse tervise eest teraapia, ütleme kabinetis teraapia suhtes, et kuidas see jaguneb selle spetsialisti ja selle inimese vahel. Et päris nii ju ka ei ole, et tulen siia mingit teenust saama, teen mind nüüd terveks, mina ei vastuta millegi eest, ma pean ennast kogu aeg jõle hästi tundma ja muidu saad mulle kahju teinud. Et päris nii me ka ei vaata. Et selge see, et kliendil on ka selles protsessis vastutus. Jaa. No siin on üks asi, et mis see vastutus on ja teine on see, et mis seda reguleerib, seda vastutust. No et nagu psühholoogi, psühhoterapeudi tööd, kui ta on psühholoog, siis tema tööd reguleerib, eks ju, seal on eetikakoodeks ja need on igas riigis, võivad natuke erineda, aga ta on ikkagi, kui ma selles riigis olen litsentsi saanud, siis ma olen nagu nendele asjadele alla kirjutanud, mis eetikakoodeksis kirjas on. Aga kirjutate alla või annate kuskil käsi südamel vande või mis te teete täpselt? Kuidas te sellega ennast joote? Päris sellist nagu arstidel on see Hippokratese vanne. Et sellist ei ole, aga selles mõttes, kui ma nagu kutset taotlen, siis mingis mõttes ma ikkagi sellega ma nagu annan selle kinnituse, et ma sellele nagu allun selles riigis kehtivale eetikakoodeksile. Ja ikka on seal esimene põhimõte nagu ka arstidele, et ära kahjusta. See on söögi alla ja söögi peale. Psühholoogia õppes nagu saab seda tunda ja vahel isegi see võib nagu vahel noored psühholoogid on natuke isegi liiga ettevaatlikud või hirmunud, sest nad nii kardavad kahjustada, et nad ei julge alati rakendada kõiki meetodeid, eks ju. Et see kogemusega siis tuleb see julgus. Et okei, et see reguleeritud on see umbes nii.
aga võtan sellest korra Jah. kinni. Esiteks sa ütled on ju kutset taotledes, aga noh, kutse taotlemiseni jõuab inimene siis, kui ta on õppinud, kas teinud ära psühholoogia baka või siis teinud ära kõik eeldusained selleks, et pääseda magistrisse, et teha ära psühholoogia magistrikraad ja siis läbida veel omakorda kutseaasta. Ehk siis see on üks hästi-hästi pikk teekond, mida ei läbi sugugi kõik, kes praktiseerivad, on ju. Et kas, ma ei tea, inimene, kes lõpetab ära psühholoogia baka ja hakkab psühholoogina tööle, kas tema siis allub sellele eetikakoodeksile, on ta sellega kuidagi, ma ei tea, juriidiliselt seotud, ei ole? Juriidiliselt ta ei ole sellega seotud. Et inimene võib ikkagi olla väga eetiline ja sellest kinni pidada, aga... Ta võib öelda, et ma olen psühholoog, kui ta on selle bakalaureuse kraadiga ja ta ei tegelikult ei allu, see psühholoogi eetikakoodeks on praegu psühholoogide liidu, Eesti Psühholoogide Liidu nii-öelda eetikakoodeksis. Ehk siis, kui ta kuulub sinna liitu, siis ta ka nagu allub sellele ja kindlasti, kui ta siis ta on selle liidu liige ja kui ta siis seda rikub või keegi saab teada, et ta ei ole ära praktiseerinud nii või tekib kahtlus, siis muidugi Psühholoogide Liidul on ka oma aukohus ja see on võimalik sinna ka pöörduda, eks ju. Kui ta ei ole, et siis ei reguleeri teda miski, et siis ongi selles mõttes nagu riskid tegelikult alati suuremad kliendil. Et kui ta siis on kuskil õppinud mingi psühhoteraapia väljaõppes näiteks, kõik psühhoteraapia väljaõpped ei eelda psühholoogiharidust, on olemas erinevaid näiteks humanistliku koolkonna paljud väljaõpped võtavad vastu, kehateraapiate koolkonnad võtavad vastu inimesi, kellel on lihtsalt kõrgharidus näiteks või et ta töötab inimestega või mingid muud nõuded on eeldusaineteks või eeldusteks. Siis teda reguleerib selle teraapia assotsiatsioon, see võib olla rahvusvaheline, see võib olla Eesti-sisene, aga see sinna nii-öelda on siis võimalik pöörduda, kui tekib mingi kahtlus. Aga kui tal üldse ei ole mingit seotust ühegi assotsiatsiooniga, siis ongi riskid kõige suuremad. Kui ta näiteks ise tituleerib ennast Eesti kõige nõutumaks või otsitumaks terapeudiks näiteks, siis tegelikult ja sellega ta teeb enesele reklaami, aga ta ei ole seotud ühegi sellise asutusega või assotsiatsiooniga, siis on tegelikult väga suur risk olla. Me tegelikult ei tea, millest ta lähtub oma tegevuses. Kas ta teeb head? Kas ta kasutab praktikaid, mis on selle inimese teenistuses? Kas ta haldab riske? Me ei tea seda. Võib-olla teeb väga head tööd, aga me ei saa seda kontrollida. Arusaadav, võib-olla see on väga hea vihje, sest et olles ka kliendi ja patsiendina on ju natukene tiirelnud selles maailmas. Ma arvan, et siis, kui mina läksin Tartu Ülikooli psühholoogia esimesele kursusele mingi mõned aastad tagasi, et alles siis ma sain vist ise aru sellest, et kui vähe informeeritud ma olin ise varem oma spetsialisti otsingutes. Ehk siis, et kui palju, üks asi on teha vahet psühholoogil, psühhiaatril, teine asi on see, et teha vahet sellele, et mida tähendab sõna psühholoog, eks ole. Et tänaseks, kui mult küsitakse soovitust ja ma teen kodutööd, et kellelegi otsida spetsialisti, siis kui ma näen inimese, et kui nõu küsitakse sellepärast, et inimesel on probleem, siis ma inimesi, kelle nime taga on lihtsalt sõna psühholoog, ma isegi ei süvene, sest et probleemiga mulle tundub, tuleks alati minna inimese juurde, kellel on kutse, mis võimaldab probleemi lahendada, et kui inimese ametinimetus on psühholoog, siis minu loogikas tasub sinna minna tõesti, kui mõtled, et kuidas olla elus veel efektiivsem või kuidagi, kuidas ma võiksin oma arengu viia selles või teises aspektis järgmisele tasandile. Aga et see arusaamine minus on tekkinud läbi, ütleme siis, see võiks kohutavalt aega ja väga palju enda vigu ja ka süvenemist, et sellest aru saada. On see arusaam nagu adekvaatne? Et kui meil on tegemist, kui inimesel on ikkagi reaalselt probleem, siis ta võiks otsida endale alati spetsialisti, kes on kas kliiniline psühholoog, psühholoog-nõustaja, meil on koolipsühholoogid ja spordipsühholoogid. Võib-olla päris nii kitsalt ma siiski ei sõnastaks seda, et probleemiga võib abi otsida ka väljaspool seda, kui ma ise olen teadlik klient, ma tean, mida ma küsin ja ma küsin selle inimese käest, et mida sa oled õppinud, tegelikult meil on see okei minna istuda maha küsida, mida sa oled õppinud, sest ma arvan, enamik inimesi ei julge seda teha. See on ülioluline,
et kui ma kliendina lähen abi otsima kellegi juurde, et ma ikkagi uurin tema tausta, kes ta on ja ma ikkagi esimestel kohtumistel, ma arvan, kõik kliendid ikkagi enamasti ka teevad, et kas ta tundub mulle ka inimesena adekvaatne, kas mul on meeldiv temaga koos olla, kas mul on okei siin olla. Ja ma küsin, et ma võin küsida temaga, nagu esimesed kohtumised on hästi palju tutvumiskohtumised ja ma arvan, psühholoog ütlebki, et kas sul on mulle küsimusi, kas sul on hirme, kas sa tahad minust midagi teada, kas sa tahad mu meetodist midagi teada ja klient, kui ta tahab, et ta küsib, et kui tal on vaja, et oleks selged litsentsid või kui ta tahab teada, et kas sa ise ka praktiseerid, kas sa ise ka enda peal seda meetodit oled rakendanud, tuleb küsida. See on väga oluline valik endale õige spetsialist leida ja see valik, nii nagu me valime endale sõpra või valime endale kodu või valime endale elukaaslast, kui me valime endale spetsialisti, kes meid abistab, see on oluline valik. Absoluutselt ja mul on hästi hea meel, et sa seda julgustad, sest et nii võikski ju suhtuda, eks ole, et me mõlemad, kui me esimesi kordi maha istume, me ju mõlemad vaatame, et see on nagu esimene kohting, on ju. Meil on ka teraapiasuhe, me vaatame, mis siit tulla võib. Mina vaatan, sina vaatad ja siis me hindame, mis selle koostöö potentsiaal on. Aga meie tänases olukorras, kus selle abini jõudmine võib olla väga pikaajaline protsess, et siis, et see on, ütleme siis, et see suhe on asümmeetriline juba siis, kui see inimene sinna kabinetti astub. Ja mulle tundub, et see on see pool, mis teeb selle keerukaks, et inimesel ühest küljest, sul ongi valikuid, mine guugelda ja vali, mida sa tahad, on ju. Aga et üks on see rahaline pool, teine on see aeg, mis võtab, mida on vaja selleks, et üldse see aeg ära oodata. Et see on see põhjus ka, miks ma ei ütle, et jääge kitsalt ainult psühholoogide juurde, sest tegelikult meil on ühiskonnas liiga vähe psühholooge ja meie ühiskondlik niisugune tasakaalutus, mis toodab vaimse tervise probleeme, see on kollektiivne probleem ja see ei ole võimalik, et ainult psühholoogid seda või psühhiaatrid selle ära lahendavad, et tegelikult või tegelikult igaüks saab teha midagi selle jaoks, et vaimse tervise probleemid väheneksid, et ja teevadki, väga paljud õpetajad teevad seda igapäevaselt, toetavad emotsionaalselt lapsi. Ja lapsevanemad teevad seda, eks ole, aga et on igasuguseid nii-öelda ka minu eriala väliseid inimesi, kes siis kutsuvad ennast kas siis elutreeneriteks või coachideks või mis iganes koolitavad mingisugust eneseabi meetodit, eks ju, siis on olemas meditatsiooni, retriidid, laagrid, vaikuse minutite näiteks see algatus, et seal ei ole enamik inimesi psühholoogid, kes sellega tegelevad, aga nad annavad midagi edasi ja see on okei igas mõttes vaimse tervise probleemide ennetuseks siis neid asju rakendada, proovida, katsetada, kui ei ole tõsine kliiniline probleem, eks ju. Et nendel kõigil on oma koht enesearengus, ennetuses. Et tasub ise ennast aidata ja abi otsida nagu laia spektriga. Aga kui me räägime sellest, et kellel on vastutus või ei ole, siis ma arvan, et see soovitus, et jälgida inimese kuuluvust erialaorganisatsioonidesse võib-olla on kõige baasilisem. Et me ei dikteeri, mis väljaõppe peaks inimesel olema, aga lihtsalt, et kui tahta, et oleks mingi kolmas osapool veel, kes sinu järgi kuidagi saab valvata nii-öelda. Aga et me kahjust räägime, siis ma pean küsima ka seda, et kui me läheme korraks praktiliseks, me alati ütleme, et me siin eneseabi nippe väga ei jaga, aga juba teemana on see oluline, et kui klient või patsient teraapiaprotsessis tunneb, et see olukord on kahjustav moel või teisel, et mingi tema piir on ületatud, et midagi on valesti, mis siis teha tuleb? Kui tal on paha, ta tunneb ennast halvasti, siis kui see on väga algusjärgus, et ta tundis seansil end halvasti või ta tundis, et kuidagi psühholoog ütles midagi, mis talle tegi haiget. Ja talle tundub, et äkki ta ütles, sai valesti aru, äkki ta andis vale nõu. Siis esimese asjana tal tuleks ikkagi seda väljendada omaenda psühholoogile, terapeudile kõigepealt. Sest et ei ole vaja kohe psühholoogide liitu kirjutada, vaid esimene inimene, kellega rääkida. See on esimene, et see kõigepealt see võib olla väga sageli sellised asjad juhtuvad, terapeutilised nii-öelda väikesed sellised kontakti või ühenduse katkestused on normaalsed asjad teraapiaprotsessis ja nendest tegelikult need võivad olla vägagi kasulikud terapeutilises protsessis, sest et
see inimene saab selle kogemuse, et jah, oli küll valesti mõistmine, oli küll, et terapeut võib-olla tegi midagi, ütles midagi, mis ei olnud tegelikult hea mulle. Aga kui ma seda väljendan ja ta võtab vastu, terapeut võtab selle tagasiside vastu ja saab aru sellest ja vabandab või võtab omaks. Tõesti, ma sain valesti aru tegelikult. Ma ei tahtnud seda halba, aga juhtus nii et tegelikult, kui nad räägivad sellest, see on kogemus, sellisest positiivsest konfliktilahendusest, see on nagu väikene, see teraapiaprotsess on ju väikene nagu eksperimentaarne labor, kus me saame mingeid suhteid ja suhteprotsessis harjutada, et kohe ei ole nii, et mul oli mehega tüli, ma lähen lahku. Et ma saan nagu näha, kuidas positiivsel viisil lahendatakse neid asju. Ja sellepärast, seda ma ei nimeta, et kui on konkreetne kahju, eks ju, kui mind on ära kasutatud, vaid see on siis, kui mul on paha olla või mul on nagu imelik või et siis seda tuleks kõigepealt lahendada oma enda psühholoogiga, terapeudiga. Aga jah, kui on ikkagi tõsine nagu teema, et tekib ka lähedastel kahtlused, ikkagi on kuskil mingi väärkohtlemine või mingi sõltuvuse loomine või ma tegelikult ei rääkinud ühest riskist veel, mis võib olla, näiteks mul tuli näiteks, et kui on tekkinud mingid partnertehingud, mis on ka lubamatud, eks ju, et kui terapeut või psühholoog siis annab oma teenust ja siis klient näiteks tahab kliendilt vastu näiteks, et klient käib mul kodu koristamas näiteks või tahab mingit sellist, ühesõnaga teeme, sul raha ei ole, aga tee siis mingit teenust mulle vastu või õpeta minu lapsele midagi või et see ei ole vastutulek, see nii ikkagi ei tohi teha. Seda ei tohi teha. Aga miks ei tohi? See on ka topeltsuhe, see on ka selline segadus. See on segadus piirides. Mis siis on, eks ole? Me loome mingi teistsuguse suhte, mis rollides me ikkagi üksteisega oleme. Kas ma nüüd olen sinu koristaja või ma olen su klient, eks ju? Et kui sellised kahtlused on, et mingi selline konkreetne piiride rikkumine, teraapiasuhte piiride rikkumine on, siis kõigepealt tuleks selle inimese endaga rääkida, kui tema ei võta seda tagasisidet vastu, selle terapeut või nõustaja või psühholoog, siis tuleks ilmselt ka tema tööandjaga rääkida või kolleegiga ja siis on ka erialaorganisatsioonid, kuhu pöörduda. Ja kui on meditsiinisüsteem muidugi, siis on Terviseamet, kes reguleerib seda tööd. Aga kõige olulisemana sa tood tegelikult välja selle, et mulle meeldib see mõte, et me räägimegi teraapia suhtest kui suhtest, et suhtes olevaid probleeme võiks alustada nagu suhte sees lahendamisest, on ju. Et kui me üksteisega 3 aastat ei räägi, siis minna baariterapeudi juurde ja öelda, et tehk korda, et alustuseks ilmselt tasub üksteiselt küsida, et ehkki nagu me ütlesime, et teraapiasuhe on asümmeetriline, see ei ole lähisuhe, aga et mingis osas kehtivad sarnased printsiibid, et kui mu probleem on siin, siis ma adresseerin seda ja kui see spetsialist on adekvaatne ja turvaline inimene, siis ta võtab vastutuse selleks, et meid sellest raskest punktist nagu üle juhtida. On see nagu okei sõnastus. Ma ühe asja, kuna sa siin veel ühe näite tõid, siis mul on üks asi, mis mul jäi kripeldama, mille kohta ma ei küsinud, aga et sa tõid alguses välja selle, et terapeudina sa vahel pead tooma iseennast ka sisse sellesse vestlusesse, on jagama mingit oma kogemust ja edasi. Et see tundub ka olevat üks asi, kus tihtilugu on sellist huvitavat lappamist, et küll tean neid lugusid, kus inimesed käivad teraapias ja neil on tunne, et mina ei tea, ta räägib kogu aeg iseendast. Et kas selline nähtus juba kajastub mõnes asjas, millest me rääkisime või... Ja sellest me ei rääkinud põhjalikumalt. See on ka piiride rikkumine, see on ka enda vajaduste täitmine, et ma tahaks, kui psühholoog tahab liiga palju endast rääkida või ta tahaks nõu anda, tunda end targana, moraliseerida, oma kogemusi jagada, et kui see on ikkagi, ta täidab enda vajadust, mitte kliendi vajadust. Aga kas sellist asja võib ka otse inimesele öelda või siis on lihtsalt targem nagu jalgadega hääletada, sest ma oletan, et see nagu eetikakomisjoni alla ei lähe, et kas siis on pigem lihtsalt see, et katkestan koostöö või tasub ikkagi inimesele öelda, et vabandage, et... No ja tavaliselt, kui mina üldiselt üritan leppida kokku või lepin oma klientidega kokku ka alguses selles samas lepingus, mis me teeme, ikkagi selle, et enne kui lähme laiali või kui midagi on, et ei sobi, et siis enne ikkagi proovid, et ma tahaks väga, et sa proovid mulle väljendada, kui siin miski ei sobi, et sa enne ütled mulle, kui sa lähed lihtsalt minema. Ehk siis juba protsessi alustades sa tegelikult lepid inimesega kokku, et ka tema annaks sulle tagasisidet, kus see on vajalik. Et see oleks nagu tähtis, et sellised asjad võivad juhtuda vahel, ma nagu ütlen, ja
et see ei ole nii, et see katkeb ise, et see on nagu kahjulik talle, tal on palju vähem julge edaspidi kellegi poole pöörduda, kui ta pidi tulema ära niimoodi, et tal jäi midagi hinge peale siis ja see jäi lahendamata. Kui ta ütleb, et vot siuke asi, et sa liiga palju räägid endast, et mul see on ebaturvaline, see ei ole nagu, ma ei tunne, et see on minu huvides. Ta saab selle tagasiside, sa ütlesid selle välja ja siis me võime lõpetada selle, sest võib-olla sellele võib olla oma põhjus, eks ju. Psühholoogil on endal mingi isiklikus elus raske lahutus käimas ja ta on ise hädas ja siis ta või ta on just selle teinud läbi ja tahaks seda jagada, kuidas nüüd minul oli ja ta ei suuda aru saada, et tegelikult kliendil on hoopis teistsugune lahutus parajasti. Et see oht on, et inimene on ise tasakaalust väljas ja ka sealsamas eetikakoodeksis on see kirjas, et see on psühholoogi vastutus hoida ennast töökorras ja kui ta ei ole töökorras, kui tal on endal raske, siis ta tegelikult peab reguleerima seda, kui palju ta töötab. Nii ongi. Ja kuna tegemist on nii individuaalse ja ka subjektiivse protsessiga, et siis võib-olla mõnele inimesele väga meeldib, kui sa tood näiteid. Võib-olla mulle meeldibki lugudes mõelda, see annab mulle, ma saan hoopis teistmoodi informatsioonist aru. Teisel on nii, et sa ütled ühe asja enda kohta, nii, miks ta kogu aeg endast rääkis. Et selles mõttes, nagu sa enne välja tõid, et tihti lugu me piire õpimegi siis, kui me nendeni kuskilt jõuame või neid kompame. Et minu arust see on nagu oluline mõte, et me võimegi tagasisidet anda või et see võibki olla dialoog, sest see annab mõlemale poolele märku, et kust see piir konkreetse inimesega jookseb ja psühholoogid kuuldavasti, nagu ka kõik teised inimesed, on siiski inimesed. Ma olen aru saanud. Ja see on ka, kes meist ei teeks oma töös vahel, mis päevad pole vennad, mõnikord panen mööda, nagu tore, kui öeldakse ja saan vea parandada. Teen vigu, eks ole. Klient näeb ka, et teised teevad ka vigu ja see on okei. Seda saab korrigeerida. Aga tõesti on nii, et kui ma endast ikkagi mingi näite toon või räägin, ma olen vaadanud, et on kasulik seda ette hoiatada, öelda, et kas sa tahad sellel teemal, mul on üks kogemus, mida võib-olla sellest on sulle abi, võib-olla ei ole, kas sa tahad seda kuulda? Ma küsin. Ja vahel ta, inimene ütleb, ma ei taha tegelikult. Mul on praegu endal vaja rääkida. Aga vahel ta ütleb, jaa, palun. Et see on tegelikult kõik, see on kokkuleppe küsimus. Just. Ja ka kliendi vaatenurgast, ma arvan, et see julgustus rääkida, küsida, anda tagasisidet on hästi tähtis, mitte lihtsalt selles mõttes, et su psühholoog on mingi teenuseosutaja, kes tahab ka kogu aeg paremaks saada, vaid selles mõttes, et nagu sa ütled, kui see protsess katkeb minu kui kliendi jaoks, nii et mul jääb midagi õhku, kui palju raskem mul on endal abi otsida. Nii et alati, kui vähegi võimalik, tõepoolest, kui keegi käitub sinu suhtes lubamatult, hakkab sulle käsi külge ajama või on kuidagi vaimselt vägivaldne, et selge, et kuskil on mingid piirid, mida ei pea keegi niimoodi läbi rääkima ega negotiate ima hakkama, aga et kui siin on tegemist sellise ebamugavusega või selle tundega, et ei klapi, siis tasub öelda, isegi siis, kui sa tead, et see enam kunagi tagasi ei tule, vaid lihtsalt selleks iseenda jaoks ka sellele protsessile joon alla tõmmata. Kas on midagi, mis jäi hingele, kui me seda kliendi suunda vaatame, mille kohta ma võib-olla ei taibanud küsida, aga mille sa tahaksid veel välja tuua enne, kui me selle episoodiga otsad kokku tõmbame? Et üks asi, mis vastutuse teema puhul on ka veel oluline, on see, et terapeut, psühholoog ei saa teha kliendi eest tema otsuseid. Ta ei saa otsustada, ta saab anda mingisugust mingit suunist, vahel on vaja selget suunist, et mulle tundub, et sellest võiks olla abi, aga me räägime need riskid ja ohud läbi ja tegelikult otsus ikkagi midagi teha, näiteks kas ma lähen oma suhtes lahku või mitte, et seda ei saa terapeut sinu eest otsustada, et seda ei saa, seda vastutust ei saa võtta psühholoog enda peale, et kas klient muudab oma vältimiskäitumist või ta ei muuda. Ta saab öelda, et vaata, saab arutada kliendiga, kui ta loobuks mingist vältimisest ja võtaks mingi riski ja julgeks avada ennast uuele suhtele näiteks. et siis nad arutavad läbi, aga tegelikult otsus on ikkagi
kliendi oma ja kui terapeut on liiga direktiivne ja ütleb, et nii, homme lähed selle inimese juurde, et teed talle selle ettepaneku, see on ikkagi suunis. Et psühholoog nõustaja ei tähenda seda, et ma annan sulle nõu, kuidas oma elu elada ja? Et me ei saa ja me tegelikult ei saa nõu anda. Me nõustamine tähendab ikkagi seda, et me loome tingimused, kus inimene saab enda perspektiivis arutada, mõelda, mis teda aitaks, kuidas aitaks, milline samm aitaks ja me ei vasta nendele küsimustele, et mis ma siis nüüd teen. Aga kas sellel on ka kuskil piir näiteks, kui meil oli eelmise hooaja lõpus üks väga põnev episood, kus me rääkisime lähisuhte vägivallast ja meil oli üheks stuudiokülaliseks Kätlin Konstaabel, kes on ka baariterapeut ja ta tõi väga selgelt välja, et näiteks kui on tegemist kontrolliva vägivallaga suhtes, siis mitte mingit baariteraapiat. Ja samas me teame, et võib juhtuda, et inimesed, kelle suhtes on reaalselt füüsiline oht, see ei pea ka ainult füüsiline olema, aga on reaalselt ühel poole näiteks ohtlik. Et kui tullakse siis näiteks, istutakse psühholoogi juurde maha, kui sa näed, et keegi on ohus, kas sa siis võid talle öelda, nüüd ohvriabisse, nüüd helistad sinna? Jaa, et seal on täpselt kõigil reeglitel on erandid, eks ju. Samamoodi on konfidentsiaalsusele erandid. Kui ma saan teada kuriteost, siis ma pean sellest raporteerima. Mul ei ole valikut, eks ju. Ja kuigi see on teraapia suhtes teada saadud, aga mingisugused asjad on vajalikud öelda. Ja samamoodi, kui on tegemist ohuga kellegi elule, tervisele, ma ei jäta otsust inimese teha, kui ta on suitsidaalne. Me peame tegema otsuse, et me nii-öelda eskordime ta kas kiirabisse, psühhiaatri haiglasse, kus on võimalik seda riski hallata ja teda panna sellise valve alla, et kui ta sel hetkel on ta ohtlik iseenda elule. Samamoodi väga anoreksia puhul, kus inimene keeldub söömast, on eluohtlik olukord ja on olukordi, kus tuleb kohtuluba võtta tahtest olenemata ravi jaoks. Ehk siis sellel hetkel ei saa see inimene ise oma selle üle otsustada, kui tegemist on ohuga elule. Aga sisuliselt, kui keegi otseselt ohus ei ole, siis psühholoogi ütle, mida teha tuleb. Ta võib, kui inimene küsib mult nõu, ma ütlen, ma võin pakkuda võib-olla see. Aga sa jätad alati valiku? Valiku peab inimene ise tegema. See on tema vastutus. Aitäh sulle, see oli väga-väga huvitav jutuajamine ja õnneks meie jutuajamine katkeb küll selles episoodis, katkeb küll selle koha pealt kliendi vaatest, aga me saame seda jätkata juba järgmises episoodis, kus me uurime seda, et kuidas võib teraapia kahjustada terapeuti ennast. Nii et aitäh sulle, Marika. Ja aitäh ka kõigile Mis mõttes podcasti kuulajatele ja vaatajatele, et te olite meiega ühe järjekordse episoodi. Kui sind huvitavad vaimset tervist puudutavad teemad ja sa tahaksid nendes küsimustes natukene rohkem sügavamale kaevuda, siis meie uudiskirjast ja storiesforimpact.com kodulehelt leiad sa teemaga seotud lisamaterjale. Nii et vaata kindlasti sinna. Kui tänasele vestlus pakkus mõne mõtte, mis oli sinu jaoks huvitav ja millest võiks teistele ka kasu olla, siis ole hea, jaga seda kindlasti sotsiaalmeedias ja ära unusta ka meid selle juurde märkida või tagida. Selleks vajalikud lingid leiad sa siitsamast selle episoodi juurest. Minu nimi on Marta, te kuulasite ära Mis mõttes podcasti, kus meie tänaseks teemaks oli see, kuidas võib teraapiaprotsessiga kahju teha ja minu külaliseks oli Marika Paaver. Kohtumiseni juba järgmises episoodis.